Yes. Okay, asa Marieta Ngoro Kumarion Gesare. I'm a public health officer. Ngokora se Kijauri Sub-County Hospital. At the same time, ngo coordinate mangana ya community health services. Ase binyoro byaito. Iga nayo godiri nabangi nali kenyoro nabagaka. Kabisa. Collaboration n'abantu tokoroka abanyagitari bebinyoro. Yes. Abo bakora ku community promoters. Yes. Judith na Marion karibu sana senka yo mugusi aigana on Kiss FM asomuri buri begeticha segencho stekando che cyakire bona naboto wachakachi nkwana cheito nkonya bataya batayali bane nga mosuka na hata mimi niko na imani kwenu nga mochi gotosemia mangana alito bonete gosemiwa gosekomanya igore yo kubangura iburo okubangura iburo nero family planning asomuntu bwegesongo okubangura iburo Okay. Okubangoro iboro. Yes. Nabe koruku family planning. Yes. Na ndibona se adolescents, aba youths, yes. igotoko yeruka contraceptive use. Kera barubumba bwati family bako banga. Bone barubuti tebe contraceptive use eye gutanga obolito. Bwana. Okubango ko igoro iboro ento chigo chaga abu motota ingamba ntoke bwanete ko bangoro iboro anyway tigato chakire gabo ngamba ntoke bwanete ko bangoro iboro. Okay. Ase family na baba wenerete ko bangoro iboro omungina no mugaka ndiri mono tokonyora abangina mono nabo bagocha nyagitari bagaka tari bange bagocha kona gocha bale bake lakini totaite ko encourage abagaka na baru bache bangoro iboro kiagero ko bangoro iboro igoboko konyo monto konyora abana bali aranyare korageria na bosomi bono igobona advantages nchiroro rubuya bwo ko bangoro iboro ekero umuntu kwanyorera abana bali okonyara kolenda nabo ko basomi ko bayire school nabo ko barageri buya nabo noena abana oliomoke akogonka buneta kiri kero mwana weneta gonke mitinyi stoko gonka woka naenda endelea ko gonka mbaka noena emyaka eberi elindo mwana oyo ali arakine buya bono igo okubangoro iboro naende asomongi no yole okonyora abana nere nko moere ribaga achiko twara good health afya ya yebengiya asenyenjo tanyora abana boire maite na manyinga manga akolus engaki yoko na konyora abana akine maliko tari gotebatanyora abana buna omokenyoroche nyora lakini no nyare ko barenda bonsi buya se abasaya bwate abanga barabunto riko taba its family planning etoko taba contraceptive use mbasaya ke ababonete ko bangoro iboro buna twara aligereirie ensegenderete gocha yes twanyorire buna teenage pregnancy is on the rise yani chikendete ko mentekana bono elinde these teenagers banyoro ubugimo obuja gochibosio bono ya bidiri onyeta konyara go abstain igegente getanga ni totaite goteba teenager iga abstain kurwa samangana sex mbakenga kiyaye ike olio taikonyara go abstain bono nabo agotumeka contraceptives gotanga obolito lakini yamanya buna no tanga obolito HIV nekorete ki nerororo igobana to promote buna teenagers batumeke chi method ibere eyogo tango bolito ne yogo tanga HIV igoga utumeke method ya yogo tango bolito naenda atumeke chi condom chichigo tanga amarwaire ayandi buna HIV gonorrhea syphilis amarwaire na mangi igona kerebetereti ni short babwenereti babweta abstain chinchere chiga chogotanga ureboro nchira chichi. Okay. Igotogo chi classify mara kaberi chinchere chogotanga ureboro. Yes. Ntobwate hormonal family planning methods na non-hormonal family planning methods. Ase hormonal family planning methods igochire ntobwate pills ekero tebo mono na pneumono nke community asoma tegere mongino tegere tekero kende okay ase chi method ya family planning nchire chiri chibwate chichembe chigokora igasi ase omubere gochigotanga
either nabo chigotanga ovulation, yes. yani elinde ovaries nchigo produce ya majanari yako chikoba fertilized bono na kieke toko yirokera hormones. Okay. Bono ichi na chichikogera toko chi classify to hormonal and non-hormonal methods. Bono buna method yentanga ninto bwate pills. Pills ne chintetere chichokomera. Nto bwate chichikorokwa combined oral contraceptives. Meaning echirochi echibwate chiomoni arakabere. Chiomoni echi etogo chiroka progesterone na estrogen. Echine chiomoni boronge chirase emibere y'abantu lakini bona chichikorosia amariyogaya. Arafu nto bwate progestin only. Eyere ekoroku microroot. Eyo buna omongino oli ogonkiri akoegwa liri akona kogonki omwana pamoja gakumera neko nini eyo yatanga tanyoro obolito kiagera okogonki omwana na korokwo igoto gukeruka lactational amenorrhea method liri omongino akogonki omwana ataiko mwakende gionsi na bego tango omongino oyo taba molito lakini bona twaye combine neko nini eyo elinde tanyoro obolito elinde lio nsigako gonki omwana kale below 6 months. Ayo kando na moswate yoko gonki omwana na mbanto kebonete gutumia pills echi soko bangoro iboro. Pills echi microroot mono n'abasubati aba banyorira omwana kigima nere bwekora atumike microroot apart from abantu mbali babwate other medical conditions batanyare gutumika pills chinde bunechi cha combined na bona baraegwe period batumike lakini period yite very strong period yo omonto ise kweba komera iga chinsa isato omonto yina bago conceive igonko basomitole kabisa igewenerete nywewe chinse chimokera lituko igonyensa 3 kanyusa 3 kera lituko otaikweba. Okay. Natuma imbona takobasa nyuma takunywa saa 3 lakini nyu saa 7. What happens? Toro chigo bono you are at risk. It's not very strong. For how long? Bono guideline neroro bunana ki bona bo eririo monta achire toko mwa na bo toko mataibuno ise gotumaiga kanyuki gimekero kwa inyoire na bo toko mweresa bunana kiagokora erinde prevent tanyoro obolito na enda use backup bono method yende bune condom n'abasubati bonsi bago qualify gutumia pills echiga gose umuntu okwana nyagitari igogocha nyagitari twagopima twagotebiniririo gwenerete gutumika kiagera uigwete ntobwate combined oral contraceptive na echichia microroot chia progestin only pills mangana aliyo kanyora neke umbe wataba ahente tarikyo nchire kyo ko banguru iboro monto gotenga nchene chinde tarengucha nanyu ndo chimbe yachigukoira chakorosire mubiri kwarokanibia anje na chiongo genda tetakeiri kero monto tigaenda aegwe goshe achiri kwa iru nkoiyo kero monto aenda pimwe aegwe chiaye anse gutumekere bwe komonyene igona ende nchiro chikoroku emergency contraceptives echine chia emergency lirigo sene condom ya past na bo monto akoregwe chia emergency go prevent taba molito ndoje Mario ni akondire likurwa akoranga gabwate gentate te commentera bwase pills. Okay ekinda mente kera kwa bolinga ngo gutumika family planning methods echi bano ediria bangina bale ase ebyombe byabo wenda ikawa inche method ya nengo tumika estairi erangire tariero eraire Judith. Yes. One what we advise is let them come tigabache asenya chinyagitari cheito banyare ko ba advised which method is best for them go tumeka. Yes. Okay. Tere na se chinchira chia okubangura iburu kando na pills nende chinchira chinde ntobwate chisindani. Yes. Chisindani yeye ntobwate ye koroku depo profera nero tuanalire sana na ndi bono nero engeni ekoroku nero sayana press bono etogo chiruka DMPA AM na DMPA subcute lakini inde po profera na sayana press
abantu abangi igokonyoriye nero banchete abangi nankwenda bari gototeiba totebinki bancherete debo kubwachi method chinde bono niye Sayana Press tiga bamanye buna ni ya mwabo eye nengeni eriogo chibwate nerimo igo monto ise kwenda nyagitari anyore debo profera konye ya erire ekero tugutaka komwa Sayana Press abange bakwanga buna chitinta itimonchencheri inchente pontagete lakini tiga bamanye buna chisindani echi chonsi echigo kolega sieyemo eriogo nerimo chikoreteki chibwate naende chonsi echigo tumeka asemeti enye tato naende monto ira no betwe sindani igo chonsi nabo chigo kolega asieyemo kerekende ba subati mbari batabone tugutumye sindani ya depo gose Sayana Press whatever mbari batagwenereti gutumeka intubwate gento tokoruke make will egenteke igego to orokia in client ki ore eligible gutumeke method ki korengana mborwa ile ki abwate medical conditions ki abwate abandi mbabwate pressure abandi mbabwate sukari abandi mbabwate maybe deep venous thrombosis igogo iko montage na litokoligereri twarara buna oburwaire obubwao ne method ye nkoendera na kiriamo ekeracho lire method ye twamanya koligereri twamanya komoyea bono method yende naende tubwate chi implant chi implant ye chi tubwate chi type 3 entangani ekoroku NXT ose implanon eyege gotumeka ase miaka 3 years aeva omonto gatakire koba murito na bagocha ntutomorusie akoreki agenderere ntubwate yakabere nere ebwate chirodi ibere ekorokwa level plant nere ekwenda ase miaka 3 naende ntubwate ya gatatu ekoroku jadel nere ekogenda ase miaka 5 nero ebwate chirodi ibere chi method ye chonsi ne chingia omonto gagocha osomi gwochore yagotumeka naende taye lazima chibe for those years buna natebire gatika kyo monto gataite ko bamolito na bagocha tokoreki omorusi ingo twara chire side effects kiagera they hormono ingo twara chire side effects na bo monto ndara atware heavy bleeding irregular bleeding kama spotting onde tarora periods una abekero bataikorera periods okonyora bakumeti sana una bono ntaikorera periods ina beire molito gose nkaya manyinga yakale gwa accumulate yakaberete ekera gocha bororo amani kwatasa so tigaba manye buna asinginjo ye hormone ye yagotumeka ekera tarora periods igo emineti the endometrium era ininyeri uterus ye was not prepared for conception asinginjo ya mario gaji yakotumeka na kie kiatarora periods igo mechando teyo onye tali molito mechando tekole tiki teyo lakini naende mwamanya buna method siende teyera 100% effective na boko nyora omo igase bali abekeirwo beirimo molito bona buno oyo masemia ekyo it's minimal ngikyagero yo masemia bo molito inkige kogero montabe molito naende natumegete family planning egente getangani amashariti nari toko mwaliri tuwa mobekeire eita you see backup for 7 days kiagero nyolinge during unsafe days onde takwenda you see backup for those 7 days gose ko abstain for 7 days gose kwanyorekera chetatu eresete amaswali narari toko na kumoboli elinde to very reasonable sure monto yotali molito kwanyoro tongainire omaita ise gotongaina ntuto mwegenete bonago tuerese na bora nyore twa mobekeire kero already molita koleteki ari aka enke pero chinde kabirebi gose method ye yaito ingaki yagachire au safe was city side yagachire elinde cheko ba effective igo ebinto nebinge bigo determine mena go somonto method yengo conceive ali nero go stay conceive nero igo ekero this side effects chiachire go say headache igo chire chigocha for a short while ekero method ye konarana no mobere chiatiga kolende ko chira acid onye bleeding yabe nyingi omonto wako ira na nyagetari elinde tomorore to manage those
side effects gego seed na bato kumurusi na ndita moyo method yenga engao sawa okay method yende na ende nero rekoro kwekuire ekoil igotubwate chikoiri mara kabere ntubwate ekoiri ya kopati ere nanomono ere bwate kopati ere coated na kopati na ende ntubwate ekoir ya chirebone rengeni ekoroku omono intrauterine device ekoiri ebwate hormone ekoiri ebwate hormone igekwenda for 5 years na ende egerengi ya mono onde bwensi nabako yetumeka mungino onde bwensi nabako tumeke kwiriye kolengana bunara yechole lakini umuntu ubwate heavy bleeding abantu mbale normally periods cyabako chigocha igochire so heavy na ndi chikoira matuka mangi lakini mbone kwiriye ige ko reduce bleeding yeye yaba lighter na ndi ya shorten the number of days ya bleeding igo igengeri yogo yo muntu uri ubwate heavy bleeding it's a recommended treatment aso muntu ubwate heavy bleeding igo abantu bali kenyoro babwate mechandika bira ebyo igo to gwa advice ba to munyagetari banyore ryogeri gali koleki libakonye neko iriye yende ya kopati na beko enda even up to 10 years even up to 12 years nero nengiyere abantu nabange baraye tumikire ko rukare lakini ngo abangina babwenete batotebi inkige kogera batanje tiekoira banje sindani mono otherwise ekoir ne method yengiya sana tigabatote imechando kibako igwe kwiriye bwate rinde tomaye gukore 0706181822 na 0796988630 na baba ngina mugura totebinga ngikere bakoroka myths and misconceptions mangana geta abantu bako chabakwa na igoro yegento gete bono buna koiliye kero kende umungina naro tanje tie koili sengencha igweto umungina gete kabatebange gutumie koili ngana bera korentero muchando gete igibwate ebintu bikuru ku myths mangana kya ya mugocha moyi igoro ya encheriga yo kubangoro iboro gutumie koili kero kende umungina ekogera bangina bange batari gutumia konyora ngabangina igo twanjete chisindani mono na seki na indonye kubwata ribo nilionsi wekeraga abu bado nabo twakiresi imyoto bori nyoranga aiga se studio nigonde nambageni kurase county nyamira babisaba bochenu abagendrete gotosemi igoro yo kubangoro iboro nechinjera cyo kubangoro iboro ando chengo montanale yo kungakiresi imi okungakiresi miga igonde kubwata ribo nilionsi to manye enkayo mu gusegeti chalo hello ndu magom stengu bwakire Mbiyande ko bingewana. Yes. Ndama uko na sirete. No bwatiri bori. Bori. Nada. Enkayo mu gusegeti chalo. Karaki. Yes. Ona kansilisha mtu aiko kitu. Mtotagarira tu mwenentari yangu. Ege ndongo maboria. Elija ngakiaba kora chisemo chakero abangina nteta abatote binki inkeke gekogera batari batanchite kweli banchite chisindani mono lakini itina abanyora ngocha bale nabo kwenda kunyaga tosemigoro yes okay ti method chindi ndobwate condoms oh bono twachira sabangana yabagaka bono tole asena no mono oh yeah etanga ni twarorire neyo kopati yes echi akabere condoms condoms ndobwate chiabagaka na ende ndobwate chiabangina na ende ko tumeka these condoms goikamo igwanane mwancherane bona nero motaite gutumeka it requires discipline ere igoro for you people gutumeke condom to prevent pregnancy na ende goike tumeke goika tubafundishe how to use it correctly and consistently igo goiko chinyagetari onyora mafunza ayo nali abantu muranyare gutumeka chikondo mubuya isipokuwa effectiveness yabo teri igoro buna chi method yechichi chinde ero ere wense nere nsake buna gocha 78% iga arafu ntubwata natural family planning method buna ugo tumeke psychobid psychobid yeiga
igebwate mbake kalenda elinde buno kuna gosuki kibidi ekyo kwana gosuki ne kalenda na bego koro ki safe days na bego koro ki ani safe days elinde abantu na abande mbaro bagotumeka natural family planning yeyo activities effectiveness ya yenero teligoro mono asenyencho natural wika understand yo mubero kabisa na ende umuntu gocha gotumeka wika twale regular menstrual bleeding esaiko yaye wikeve regular munyen 28 days ego you understand it so naende bono ama tukaya omongine kera gonkirinya gitari ntobwate gento gekoro ku post pregnancy family planning kwamba lirio mongine agonkirinya gitari agwenerete kuigoriru nyagitari after akorire family planning yaende nkaneme method ya family planning ti method mono togotumeka ase post pregnancy family planning immediately bwana agonkia na botokuba bekere koile na botokuba bekere iya kopati na ende na botokuba bekere ya omono wa IUD nengi yere for them na ende na botokuba micro routier na batevikale no implants na botokuba ase ngencho chi method yecho nchiri ko interfere na milk product breast milk production igochi method ichi na bachire recommended igabangina tigaba manya buna kole molito kokwa gonkirinya gitari boko igorero korunya gitari igo gokorera family planning kwa meya gokoreki kogendanka eye ko reduce unwanted pregnancies abande mbali bataigo chikorera no periods lakini already ba conceive kwanyora babere molito lakini atanya korera periods eye go prevent cases bunekyo na ende buna tuwate baigore ya male involvement aba gaka na barobo mbagwenerete go participate ya samangana family planning umugaka wenerete ochano mongino ye clinic tuwaikaransa tuwabasomya elinde bamanya kwa mwa method kibata itiko gotumeka baruboka abanyene kyagera abagaka na bamuhimu na ende ase echi method ya family planning na barubumba wenerete bamanya buna method kibagotumeka ase family yabo permanent method sinchiroro ntobwate bilateral tubal ligation PTL na asabangina na ende ntobwate vasectomy asabagaka abagaka bayito bagusi tuanyolira abagaka mbaro batumekire vasectomy abagaka bayito bagusi na barabu bagwenerete berwe nkonyorora abangina bandi babwate mechando method ya mosinyire omugaka nere na bakubwata akore no vasectomy onya abana babaisanire igo bonsi ba participate samangana family planning ase family yabo mongina nara wa kirisimi sana enkayo mu gusegete chalo yo estoy mongina yes intwa baga karende bono intwa na intwa tokobekeru omaetege ntongera bwe kongusana abu atoira neke ndo mukungo ebinde byamasomere vinge ngojaro orato manyia umana kumubekera gose mo kumubekera tu mutari ko torangeri buna na intu toje mukabanyene turigerelinga na kimbi yakere byamono iko asante iko kitu na kiki atabiro koranga ari akonya gotema gwaka tegerete na kiki atabanga egere byekero mugaka ko bomongena gosinyagitari mwenda mweresu alafu mumeke decision ni mweka enkayo mugusiege teacher lo Hello. Yes. Tukataka kwa kunyakutuna ayo ramani achaga barabu. Ni ntaka tupo ngitaje. Ndi body ya gonda rie. Nkoboriga. Yes. Ya tabaka na pajasi sabenya ko nyamu swaje leri mutaki aba mubete ko iri. Ko iri ngo chere ya teke tu nani ri ya fe fita go se na chere da yaba. Ni ko la ta banyira mono. Okay. Eyo maeri utarere nerio yo. Hello. Hello. Yes. Nakire tija. Bwakire bya. Bikari ko kanyera rigoma. Hata ya family planning yesindani. Yes. Ku affect ya bange. Ande bano papi mukwaro neryo kere okorero. Ebana ye ko batekana na manyinga go torko bekerwende yon.
Okay. Aya, mbia mono na kuigure. Ekoilie ngochere ya affect umwana. Okay. Yeah, na babu likinto bunikyo. Omuntu aisego conceive nekoiri kiagera twateba method teyera 100% effective. Mechando teyo teli wa affect mwana naende nabo turayetige ebemba komongi na ibore kerororo naende ko turatake bado nabo tukuyerusia mapema lakini teiwa affect mwana igo mechando teyo in fact no monta iseko conceive ne implant still nabo tukuyetiga mba komongi no yogonkiri nero kerororo teiwa affect mwana. Okay. Hello. Yes. Mbea mono. Kizamore jamu siya na ganja. Kama kawede mokwa manaona leboya msiya chuo ward Nyamira County chairman na yetu omwenga 35 chairman tabu salam skrapela Team Strong. Wa mwaze mangana manyamani kwa. Yes. Number 1. Watu yenga bahata mpaka yebu ni vasectomy mwenye kama. Yeah, vasectomy. Wala vasectomy hiyo. Namba mate bintu na molo tena mото to wala ntiragete. Kiagera number 1 murate mata tena masoma imoto ikarasi na mukore karasi abage. Imoto karasi mwa basomi gore ya vasectomy hiyo. Kumane kumanyanga ikiri namba nandike kwa njuma tena ngije kwa ngo nanga mata abatonyango ko wa family planning namba ibere. Ko nyoro mo no beturu ndari go kire ko. Yes. Você vê que kwa kwa moto ni yoko kwa kiboga ni lakini kumanya. Wanyoro mo na ndete konya receive now and then. Shida ngaje kurwera kiagera ibune ni abataramu kuko mwate gore yewe family planning section kwa kwenda. Niki kwa moto primero monto mwana mwa station yaye kiero no monta data manga ye angana. Yes. Kama kumanya tukari mo ko wa kwa nyoro mo na ni receive regularly yebo ko ngorobe na ene ro atara mo moto. Ai mbia mono amaburi ndanariga igere oburi asubwamo omuntu nariga kuburi nga ekero nkiyekogera ekero musubati agutumye nchirinde yonsi yo kubangura iburu ewa korumo inafanya mwanamke anakosa ile hamu ya kufanya tendo la ndoa. Umanya kuburi rinde nga side effect intire chiti chiro warugo chiasaba gaka ekero akommit sexually no musubati ubange to riburu. Okay. Okay. Bono okay tiganda atema kuiraniria maboli aya. Yes. Vasectomy. Bona atebire men need to be sensitized. Elinde ba understand the method yeyo. Igo bono etogotaka bona bagambi baito bale ko babago torangeria asechi barasa asabaga kabale kiagera mono mete bagaka mono mbaigo chanyagitari. Bona bone clinic. Yes. Abagaka nabake sana to go interact na barabu ororo. Igo bono barabu tora abanyole kifora mukinde isiko elinde to kwanera manganayo. Elinde bamanye mono. Arafu family planning tuateba side effect. Some of these hormonal methods. Eyemo yabone yi irregularly bleeding. Kwanyore ito monta ago twara spotting. Akeigo o spot goso otwara heavy bleeding goso totally taigo twara any bleeding. Those are normal side effects zenye sinatarajiwa kwa sababu hiyo method yenye ametumika ni hormonal method. Igo nchi ile expected lakini natebekera ya acid gose gatwarire heavy bleeding bona lioriti gachenya gitari elinde twatema na intuko mo manage ko regulate the hormones elinde tachikona gutwara those spotting igo bakwira na nyagitari ekara batware the side effects na bago chanyagitari twachi manage. Igo liboli dio yuli aninga family planning any method musubati arabe atumegete ya family planning ni mwirerere kero kende ko balezi aso kurugera umugako yaya chi method yechi neba ne yokoboka abekire okoboko okuto komotebia the first week elitwa mobekera na liata igokore gasi enkongubune ya mugondo korugera umugako yaruge kawaida
enyomba asibi chianga asibi mechando tekoletiki teiyo obe okay naende bono nacho teba bunana ki nkonyorole abasubati abekera bakora iki method yechi their libido yaira nansi bono asa mangana libido mete no gento kere psychological ina kyobo iri bwaino bwarenge nyomba gabo no chigoteba buna family planning ina kyobo iri bwaino bwarenge umete igotogoteba mangana ya sex igago chaka mapema in the morning umuntu nakimwe ogo behave what are you doing ekiyaso yonde erinde morogo bamatokeo naliara chigokoraki babamaya ige ebine bintu bire psychological tali buna ne method mono eria tumegete Marion sekero kendo mogako yatebanga muri gocha mwasemi mbaranyora ogo semi wo sekumanyigwa igoro ya mangana vasectomy kero kene chinchere chinde cyo kubanga urubira ayebuno muntu wodini labantu ba community abantu asebinyoro ati maitinga wekerabu nkiura ira neri wekerabu okay ekinda tebe mostly as a community tubwata abantu abakora ku community health promoters eba kogenda enyomba ase enyomba bakora chi assessment nabo bakoligereria abana nabo bakoligereria the elderly nabo bwate non-communicable diseases nabo bakomit the women pregnant women, those who are not pregnant nabo bagoshugurikira abana alafu apart from that nko kera babwate ebintu buna kibaraza these community health promoters na intubuna abanyagitari korwase chinyagitari cheto nechi dispensary nkonyara tore gotwara chifora mubuna kibaraza bose youth groups bose chamas chiabangina alikera banyo twa ikaransire community health promoters imbare empowered they give health education to the community moso kera tukwanira mangana ya yoko bangoro iboro ntobasemetie ekibako genda baeresa abangina baito igari asiti forum aina mbali community health promoters na bubainge engage na bange bune edaraja ya e community yaito nechinyagitari cheito kegera e community te konyara komanyanga e method ye nira se dispensary ye itorokoroga iga aya chi method une chito to kale goteba chingen eye ya omono IUD na sayana press community te kumanya and rest to abaire mangana so how often mo koraigo for the community health promoters eyune ya egasi ya fully every day they move from one household to another enyombe ya mugochia sejende eyune gasi yabo kokora assessment na kororanga ngakiomo chio y'abantu bamenyete mboko nkibanyolire gaiga mongi na kiore molito omwe omo encourage no mosemia ngambia achake clinic no yo tari molito omosemia ngambia kubangoro iboro na ndo moegeringa ngaye agochikonyara kubangiro iboro omotebia senya gitari yaitegotoka na ichi method echichiro. Yes, okay, but for the barazas, they are done occasionally. No. Yes. Igere baraza kiarangeri wo mugakate muikirane. Mapemo manya ko ndege ticha kyao. Kara bwatera abunkwere nande mbaye titeke ko michoka. Bada twanyora mangana majya senjera yo wenge chinse sane machabona mubaso. Alafu muri ngana ye ino yo mwaeri garo ye ngambo yeto yeri tukura lero eri kenyamo yando cyo ikirega tegatwa mangana majya senjera. Yes. Wakire mbiyamana sawa tunalele bameze pinde kia. Sasa ngero musuba tekira okore family leon. Yes. Kire cha kiko na gotira gochiwa. Sababu ne ndiye ndokende ya kabe. Yes. Ngero musaje sa singine atakole tufamira bini ko bana mukaye. Inguru cha kiko cha ya kabandi ngirango bubaho kwana. Mutanda ngana. Okay. Haya. Ngoko ira nilibale. Timaheti abangina ngai mwaenda nende ngane abangina timete semwagenda. Mwiwa bagene beto bathenga bangina mwanchete chisindani. Mwanchete bangina bange mwanchete koili. Na seki. Lakini bona tingaru chibangina ga enkayo mugusi. Ire. Bwakiro bya mu nama wasire.
Niwe wakatanga kero mungina ngongeri nyakikali. Mina bamukorere family. Niwe abantu bade bakatanga okara family kero mwana akogonga. Kuna mabera akusirane ikimaene. Naendeli swali lindene. Family yekoiri. Sindani. Ko ngaka kitivire byose. Nta family kyo wenda tabarya chikobeke koiri. Yani kwali sibuli yoka kota twane si wiki ibere. Sindani tesem. Lango bante. Okay. Hello. Yes. Bwairire. Yes. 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 Okay, ntaraendelea kubairaniria maswali ya yenu igonta itekora mentera bunana kim. Yes. The coils, their return to fertility ekero umuntu kwarusiwe igere immediate obuna bwo buya bw'ekikoil. Ata methods buna the injections kuna delay in return to fertility, lakini kikoil kiro cyo umuntu ko kwarusiwe the return to fertility is immediate. Bono omuntu nabo liswali igoro ya abantu bandi bakomenta kikiro. Yes. Asengencho ki method yikire hormonal. Yes. Naenda asengencho maybe omuntu naenda abwate peace of mind. Abange nabo bakomenta kikiro ekero baenderere gutumika this method. Naenda abandi mbali bako reduce kikiro. Boni ekubwati emebere ere yawa. Ekubwati respond. Arafu naende bamanyire goteba emangana libido arontu wa respond twateba buna it's psychological. Amangana yoko igubunana kimogenderete no boiri bwaino igeko bamono psychological tali buna method kyao koraki na kyago tumeka. Naende umuntu kora nyore buna ya very serious naende ugocha nyagitari werese kyagere na bora nyoro umuntu gwatwale medical condition yetara koraki etara amanyikana umuntu nabo kuba diagnosed michando kiwatwalire umuntu ndo tebire eko iriyo tumekire ya mosinyire kisindani yotumekire ya mosinyire nabatebi buna ntubwate ko iriye yenye yakire ekoro kusaya omono wa IUD sayana nesindani omono IUD. Yes. Tigache megitari tomocheki tomosomi tomopime tokonyora ngotumeka nabago tumeke method yeye arayetema kyagerero twateba buna umuntu bwate heavy bleeding yeko ye reduce yaba shorter and lighter. Bago teba buna family planning ingo affect yere aman. This is a myth or a misconception. Buna monomona ase coil abantu bagota bune ekubeta abagaka bune koiri ekubeta abagaka ekoiri ebekire uterus ime egentoke omugaka goikera araigwe arakune ne chiusi lakini chiusi ekibono igoro kire kinyororo naende mega ali ometa ali wet ali moist wone usiye kwenda yororo bayabweka no omubere igo eyine miti ekerobono bago so akorera bunanko affect yere a man. Family planning does not affect a man ekeroba correlate ekeroba ko umerana kimubiri erobotic excuses bono amongino nende nabo ultimate nomongino bono boli ausine mugaka nga ngwata bamwe ko ili umuntu bari nabakonyora umwana ndi bade tigara umubiri etigara umubiri
nakwana gentunga etu ate babuna badu nabagokora family planning nindega kogonki abantu bande batebanga ngwa affectira mabere usine oyo mwana ya omaite bono chi research chiakorirwe chi method toko babekera eri nate babuna omwana ekera ibo iruga omongino yakwenda nka ne method ya family planning chi research chiakorirwe bono chiaorokiri chi method inchirororo bune ichi echikoiri omongino ina bagotumeka nchiri go interview na milk production chi implant nabo chigotumeka egento totaiko ba ririke gima bagonkiri ne chisindani chisindani chiro chingo affect chire milk production kiagera amount of the hormone chikorete chibugate igo chi method yechi tiabeire studied tiarorekanire buna nabo chigotumeka kero mongina agonkiri nchiri go interview na milk production okay tumete Mario ni engana yago okorokana ngano bwatege ndotete commentera gosego kwana ekinda nyare commentera iga no gotebanga etokweni karejeria abagaka tiga bachenya gitari tiga bakobe abangina babo gochenya gitari nalia maswali bunaya abagaka bakobori igoro ya family planning ngaba gotebanga nkuba affect chirekera abangina babo bakorete family planning kera bachirenya gitari banyoriro bosemi obotogendere tukubatebiga rero maswali mange takunyara kobororo nalikero omongina abangiro akolire family planning yaba rahisi sana kyagera mbachiete no mugaka nyagitari bakanyara ko obosemi kera bakuiranaka maswali mange tali gochia boro kyagere twanyorete ngabangina abanke bari gototebi during our barazas nga inche enkubisa ichikotebi omugaka ngana begete koiri nande agoteba nembe ya aranseri lakini totagete torukorwa sayu totebe ngana ki chinya gitari cheitonchiroro tigakero monta chinya gitari tonyare konyoro bosemi borobia ngana yago yo mwero ingana yo mweri nda take ko encourage abantu iga method yeyo mono ayudino etogoteba nengeni konye no ere egotumika in private health facilities oroche in private health facilities abantu bakayenyorira ororo mbali babwate chibesa so only rich women who are using this method lakini bone asenginchi ye faida ya method ye eserikali yarorire tigerete method ye yoriso as a government health facilities kiagara gali bali kwenda baka na a lot of money aigani kama iko free of charge lakini ende nto iko encourage tora abantu kero monto tigatu alesha tigekero montare stay in sha elinde kagocha nyagitali onyara konyora services kitokora tokova igo karibu we cancel you and we provide you with methods adolescents kokwarorire buno mwana ona kiale osinyire ko abstain molete tomokonye elinda asomenere ache ko bomuntu mana gochibosio ache wekonya bia muno sana ndete ko bakira umuntu witaike yameya moyoka monkwaneria abairi baino babategerete nona ase mwaru muraba kwani kuru ase radio nali bakoigwa buya nende lunch time moganirie lunch ingia yes engaki entaite gokwania omugakone David Nyamumbo abu Nyamira asali na mukwania maiga mange sana abana bane Enos Nyamumbo Josephine Nyamumbo KCB Kisii Cyprian Nyamumbo asakale Consolata Hospital Meru na bakwaniri na kwaniri tata na my father-in-law my mother-in-law my mother bonsi asebale my sisters Wilkista Dibora Joy Lilian bosi na wakwaniri maiga mange sana Mario ni awaseka sana Mario inakuaje for me ingo kwanya my fellow colleagues public health fraternity from Nyamira. I also want to greet my parents from Mubari village in Nyaribari Masaba. My mother is called Eunice Kerubondigiti and my father is called John Nyambane. I want to greet my family, my husband John Moturi and my
my children, my sister Janet Kemuma, my brothers Dennis and Innocent, and all my friends. Tokuba kwani okore. Yes. Be muno sana soko tonyora chinga kinago cha senka yo mugusigo to semiguria mangana yo kubangura iburu na ende kimuranyura chinga kichinde nabo tokunya kubarangiri mwanya gocha moto semelia bategarari igo nabaganira maya na ende mutware eritware ligi ya mwanje mategelo wikira muno tokorera chingwa na chaito chabto kirestege 19 gore chinse chigesane machabano mwaso nyaro mugano babakoro n'abakoro ntono muga kamekenye bubara tomanya koirana